Bienvenue sur le chemin de la foi, chers amis. Aujourd'hui, plongeons ensemble dans la richesse spirituelle du psaume 46, une méditation poétique qui résonne avec la puissance rassurante de la présence divine. Dans ces versets, nous découvrons des trésors de réconfort et de confiance en Dieu, notre refuge éternel. Alors, ouvrons nos cœurs à la beauté de ces paroles sacrées et laissons-nous guider sur le chemin de la foi. Restez avec nous sur le chemin de la foi. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 46 est une méditation poétique qui explore la relation entre l'humanité et la transcendance divine. En parcourant ces versets, nous découvrons une profonde réflexion sur la présence réconfortante et puissante de Dieu dans les moments difficiles. Ce premier verset établit immédiatement une tonalité de confiance et d'assurance. Le psalmiste déclare que Dieu est notre refuge, un lieu de sécurité dans les tempêtes de la vie. Cette notion de refuge évoque une image de protection constante, soulignant la fiabilité divine dans les moments de détresse. Le psalmiste continue en développant l'idée de confiance. En dépit des bouleversements naturels et des catastrophes, la foi en Dieu permet à l'âme de demeurer imperturbable. Cette perspective transcende les circonstances extérieures, offrant une paix intérieure qui dépasse toute compréhension humaine. Le psalmiste utilise des images puissantes pour décrire les tumultes de la vie, comparant les vagues tumultueuses de la mer aux défis et aux adversités. Cependant, au cœur de ces agitations, la présence de Dieu demeure inébranlable. Il est le Dieu des armées, la puissante forteresse qui accompagne les fidèles à travers chaque tempête. La répétition de l'affirmation de la présence divine souligne l'importance de cette vérité. Le psalmiste insiste sur la certitude de la proximité de Dieu, rappelant la relation spéciale entre le Créateur et son peuple, symbolisée ici par le rappel du Dieu de Jacob. Le ton du psaume prend un tournant invitant à la contemplation. Les œuvres du Seigneur sont présentées comme des manifestations de sa puissance et de sa souveraineté. Cette invitation à contempler souligne l'importance de reconnaître la grandeur de Dieu au milieu des épreuves. Les images de cessation des combats et de destruction des instruments de guerre dépeignent la puissance divine en action. Ce verset souligne que Dieu a le pouvoir de mettre fin au conflit et d'apporter la paix, rappelant aux croyants qu'ils peuvent se confier en sa capacité à résoudre les situations difficiles. L'injonction à s'arrêter et à reconnaître la souveraineté de Dieu est une exhortation à l'humilité et à la révérence. Dans la contemplation de ses œuvres, il est crucial de reconnaître que Dieu est au-dessus de toutes les nations et de toute la terre. Le psalmiste réitère la déclaration centrale du psaume, soulignant une fois de plus la présence constante du Seigneur des armées. Cette répétition renforce la confiance du croyant en la puissance protectrice de Dieu. En conclusion, le psaume 46 offre une méditation profonde sur la présence et la puissance de Dieu. À travers ces versets, il encourage les croyants à trouver refuge en Dieu dans les moments difficiles, à contempler ses œuvres, et à reconnaître sa souveraineté sur toute la terre. C'est un message intemporel qui résonne avec ceux qui cherchent la paix et la sécurité au sein d'une réalité parfois tumultueuse. Maintenant, nous allons prier. Seigneur notre Dieu, Créateur des cieux et de la terre, nous nous approchons de toi avec gratitude et humilité. Nous méditons sur les paroles du psaume 46, qui proclament ta présence constante et puissante dans nos vies. Au commencement, tu es notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans les moments difficiles. Ainsi, nous nous confions en toi, sachant que tu es notre abri sûr, une forteresse inébranlable au milieu des tempêtes de la vie. Quand la terre semble chanceler et que les montagnes s'effondrent autour de nous, nous trouvons notre ancrage en toi, ô Seigneur. Dans ces instants d'incertitude, ta parole nous assure que nous n'avons rien à craindre, car tu es le Dieu qui demeure au-dessus de toutes les circonstances. Les eaux peuvent gronder et les montagnes trembler, mais tu es avec nous, Seigneur des armées. Tu es notre force au milieu du tumulte, et en toi, nous trouvons la paix qui dépasse toute compréhension humaine. En contemplant tes œuvres, nous reconnaissons ta grandeur. Tu as le pouvoir de faire cesser les combats, de briser les arcs et de consumer par le feu les chars de guerre. Nous tournons nos regards vers toi, source de paix et d'harmonie. Arrête-nous, Seigneur, dans notre course effrénée, et fais-nous reconnaître que tu es Dieu. Tu règnes sur les nations, tu domines la terre, et en toi, nous plaçons notre confiance. Dans ces moments de prière, nous nous réjouissons de la vérité éternelle, le Seigneur des armées est avec nous, notre forteresse, notre abri en tout temps. Que cette réalité résonne dans nos cœurs chaque jour, fortifiant notre foi et éclairant notre chemin. Au nom de Jésus-Christ, notre Rédempteur et Sauveur, nous prions. Amen. Dieu est pour nous un refuge et une force. Un secours toujours présent dans les détresses. C'est pourquoi nous sommes sans crainte.
Quand la terre est ébranlée. Quand les montagnes chancellent au cœur des mers. Que grondent les flots de la mer. Que frémissent et s'agitent les montagnes. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Des flots mugissants réjouissent la cité de Dieu. La plus sainte des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle tient bon. Quand viennent les nations, elle chancelle. Quand grondent les royaumes, elle a la voix. Et la terre se fond quand il tonne. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Venez, contemplez les actes du Seigneur. Ses exploits effrayants pour les hommes sur la terre. Il a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. L'arc, il l'a brisé, la lance, il l'a anéanti. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Dieu est pour nous un refuge et une force. Un secours toujours présent dans les détresses. C'est pourquoi nous sommes sans crainte. Quand la terre est ébranlée. Quand les montagnes chancellent au cœur des mers. Que grondent les flots de la mer. Que frémissent et s'agitent les montagnes. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Des flots mugissants réjouissent la cité de Dieu. La plus sainte des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle tient bon. Quand viennent les nations, elle chancelle. Quand grondent les royaumes, elle a la voix. Et la terre se fond quand il tonne. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Venez, contemplez les actes du Seigneur. Ses exploits effrayants pour les hommes sur la terre. Il a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. L'arc, il l'a brisé, la lance, il l'a anéanti. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Dieu est pour nous un refuge et une force. Un secours toujours présent dans les détresses. C'est pourquoi nous sommes sans crainte. Quand la terre est ébranlée. Quand les montagnes chancellent au cœur des mers. Que grondent les flots de la mer. Que frémissent et s'agitent les montagnes. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Des flots mugissants réjouissent la cité de Dieu. La plus sainte des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle tient bon. Quand viennent les nations, elle chancelle. Quand grondent les royaumes, elle a la voix. Et la terre se fond quand il tonne. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Venez, contemplez les actes du Seigneur. Ses exploits effrayants pour les hommes sur la terre. Il a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. L'arc, il l'a brisé, la lance, il l'a anéanti. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Le Seigneur de l'univers est avec nous. Notre citadelle, c'est le Dieu de Jacob. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.